Zoux ndau mangc gaax. Uv, siqv gorx. Bang mbuo mienh muoz. Naaiv yie zungv dorngx nor caeng oc. Mbuo mienh muoz mbuo duqv hiuv duqv mv hiuv. Naaiv mbuo mangc gaax naaiv hiuv daaih nyungc mv hiuv. Siqv nzengc oc, hnangv nziaamv nor. Naaiv a'ciangv yie jangx paaix daaih. Yie jangx paaix, paaix gorx naaiv ninh baeqc hlo daaih, buoz nyuiz daaih yie hitv dangh hnangv ninh kuv aengx wuov cuotv nziaamv daaih siqv nzengc naaiv. Naaiv oc. Naaiv mv zien daaih. Mbuox mbuo mienh muoz dongh mv diuh se wuov yie gorngv wuov diuh ganh nziaamv hei oc. Naaiv ih hnoi yie cingx dorng paaix, yie paaix deix, paaix deix naaiv yie paaix duqv i ngaqv mi'aqv, maaih mv ngaqv, mv ngaqv naaiv paaix gorx. Naaiv mbuo cingx dorng mangc naaiv oc. Yie paaix, yie hitv dangh hnangv ninh kuv aengx hnangv deix cuotv. Mv diuh se yietc diuh ndie, yietc diuh ndie-mbiev. Nor yie oix bun mbuo mienh muoz caux zengv yie mangc gaax. Buov wuom daaih se ninh se fungc deix nor oc. Naaiv yie zorqv daaih, dangh yie ca'lengc yie nzaaux qiex. Naaiv yie jangx paaix daaih. Jangx paaix daaih. Naaiv se ninh se yietc diuh mbuo gorngv ninh tengx mbuo mbiev mbuo nyei nziaamv caux zengv haaix dauh mienh gaaic nyei nor mbuo nongc dongh diuh naaiv mbuo nongc lauh deix. Hnangv camv-buonc haaix dauh mienh muoz zuqc mbuo zuqc tim nziaamv nor se mbuo se nongc dongh diuh aqv. Mbuo gunv nongc lauh deix se fungc gorngv ninh zungv ndau wuov tengx duqv mbuo maaih nziaamv camv deix zoqc deix hnangv oc. Naaiv hitv mbuo dorh zengv, yie dorh zengv naaiv mbuo caux yie buov oc. Dangh yie buov zengv nor yie daaih nqa'haav deix naaiv, kaaix yienc nqa'haav dangh hnangv ninh kuv aengx cuotv nziaamv daaih ni. Naaiv hitv dorn deix nzaaux deix buov. Nzaaux dangh. Mv deix se mbuo nzaaux dangh mbuo beiz guangc wuom mingh. Buov zanv haaix dangh mangc gaax, ninh za'gengh siqv mv siqv. Se buov zanv naaiv, dangh 10 buon, 11 zong, buon zong. Buov daaih yie mangc gaax ninh siqv mv siqv, siqv nor se mbuo hiuv duqv aqv. Dongh diuh naaiv se ninh se zoux duqv ndie henv. Ih hnoi yie naaiv duqv mbiungc. Naaiv lorqc. Hnangv a'ciangv yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz nor, dongh diuh naaiv ninh se tengx duqv mbuo camv. camv oc, ninh tengx duqv mbuo camv naaiv. Yie mbuo mangc naaiv, naaiv se yie ziex jangx pai liuz, yie ziex jangx pai liuz mv deix naaiv. Jangx pai liuz nor, ninh hniev haic nyei naaiv maaih i jaan bei. Hniev daaih mbuo buoz nqoi buoz zungv nyuiz nor yie hitv dangh. Hitv yietc dangh hnangv nor ninh hnangv deix cuotv nziaamv daaih. Mbuo mienh muoz mbuo mangc naaiv oc. Nor yie oix dorh buov zeiv mangc gaax se za'gengh cuotv nziaamv maiv cuotv nor mbuo yietc kaaix muoz-doic mbuo hiuv duqv aqv. Diuh naaiv se ninh tengx duqv mbuo henv da'yietv wuov haaix dauh mienh muoz mbuo nyei, hnangv wuov mienh gorngv mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun oc. Mbuo nongc dongh diuh naaiv, nongc diuh caux zengv dongh wuov diuh, maaih deix mienh muoz yiem huaav nyeic guoqv gorngv wuov diuh faam tiux yuoqc oc. Dongh diuh naaic yie mbuo naaiv nor yie mbuo aengx ceix lengc gorngv. Dongh yie maaih norm video yie zoux, mbuo dongh zuqc ninh, ninh nyei normh nzipv nzipv deix wuov, nyei normh aengx nyauz mingh wuov, dongh diuh naaic. Zorqv diuh daaih zorpc zengv diuh nor se mbuo daaih buov daaih se tengx duqv mbuo nyei zoux mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun longx. Aengx yietc diuh naaiv haaix dauh mienh muoz mbuo nyei gaeqv mun, mbuo yaac nongc duqv diuh oc. Gaeqv mun mbuo yaac dorh naaiv dongh diuh ganh nziaamv hei daaih zoux duqv. Gorngv se dongh diuh hei naaiv ninh henv jiex se wuov mbiev mbuo nyei kaqv oc, zoux yietc diuh ndie-mbiev mbiev kaqv hnangv da'beiv ndau wuov mbuo haaix dauh mienh muoz, mienh sieqv mienh, mbuo yungz liuz gu'nguaaz mbuo nyei sin maiv gaengh henv, nyei kaqv maiv gaengh gaux nor se mbuo gaeqv dongh diuh daaih mbuo dorh daaih zorpc zengv ndau wuov orv mbuo zaang, mbuo zouv daaih wuonh daaih nyanc ninh yaac mbiev mbuo. Aa fai mbuo hnangv mbuo mienh muoz mbuo pin ciangx mbuo maiv funx orv nor mbuo yaac nongc duqv diuh. Mbuo daaih tengx mbuo zoux diuh ndie-mbiev. Haaix dauh mienh muoz, mienh gaaix nyei mienh, mienh gaaix mienh nor mbuo yaac nongc diuh, dongh diuh naaiv. Mienh gaaix mienh nor mbuo yaac nongc diuh naaiv yaac tengx duqv mbuo henv. Hnangv mienh gaaix naaiv ninh maaih deix gorngv se nziaamv gaux nor, nziaamv maiv gaux se ninh se tengx mbuo mbiev nziaamv henv naaic nyei gan zengv ndau i mienh gorngv aqv. Se mbuo oix zuqc nongc, mbuo zuqc hopv zungv hopv lauh deix, hopv i buo hlaax nyieqc dongh diuh naaiv. Nor se fungc gorngv zungv tengx mbuo mbiev duqv mbuo nziaamv. Naaiv se doix taux gorngv taux haaix dauh mienh muoz mbuo a'kangv qiemx zuqc tim nziaamv oc. Mbuo mienh muoz mbuo qiemx zuqc tim nziaamv nyei nor se mbuo lorz dongh diuh daaih mbuo buov daaih hopv, aa fai se haaix dauh mbuo nongc duqv diuh, mbuo hopv duqv diuh nor mbuo dorh daaih ziemx diuh yaac henv. Aa fai mbuo dorh daaih zorpc zengv orv mbuo wuonh daaih nyanc yaac mbiev. Mbuo ca'lengc mbuo ganh buov daaih hopv wuom, lungh duonx mbuo hopv wuom, ninh yaac mbiev duqv dongh diuh naaiv. Aengx bung naaiv se kaav daaih, hitv mbuo zingh dauh mangc zengv naaiv oc, ninh hnangv daaih. Dorn hitv yie nzuonx mingh mangc gaax, a'ciangv yie wuov deix ndie wuov duqv fai mv gaengh. Mangc gaax se ninh siqv mv siqv. Ndaang. Mangc gaax. Uv, siqv gorx. Naaiv oc mbuo mienh muoz, mbuo hnoi deix buov daaih, mbuo gunv an wuom camv-camv nor, mbuo buov daaih se bun ninh cuotv mueiz, mbuo buov 10 buon zong wuov nyungc. Buov daaih bun ninh cuotv mueiz daaih se mbuo wuov dox cuotv, wuov ga'naaiv mingh, dox cuotv gokv mingh. Daaih yie mingh lorz gokv daaih. Naaiv yie jangx mingh lorz duqv norm gokv daaih. Lorz duqv norm ga'naaiv daaih. Se ndau dieh naaiv yie mbuo zingh dorng zoux gong yiem maiv siou aqv. Wuov ninh forqv deix din. Weic zuqc deix jiex hnoi yie mbuo zingh dorng cuotv bieqc zoux jaa yie mbuo fiev naaiv. Se forqv deix dien mbuo yietc kaaix liemh nzaaih mbuo duqv mangc naaic oc, mbuo mangc naaiv oc. Aengx taux deix nor ninh aengx maaih yietc nzunc buov haaix nyungc, buov taux haaix zanc ninh mueiz nzengc nor se duqv aqv. Naaiv yietc norm ziangh hoc orqc, yietc norm ziangh hoc mbuo buov duqv deix. Naaiv kuv za'gengh kunv ba'ndatc nongh cun nyei loh. Mbuo buov daaih ninh deix siqv oc, naaiv siqv siqv nyei naaiv. Nor yietc nzunc mbuo hopv, hopv maaih yietc gokv hnangv nor deix, yietc hnoi mbuo hopv i nzunc. Ganh zengv yie zungv jangx buatc ndau wuov yiem gu'nyuoz, ndau wuov Đông y ninh gorngv ninh nziaaux mbuo zoux, nziaaux mbuo funx deix nor hopv dongh diuh. Se yietc nzunc mbuo buov daaih mbuo hopv hnangv nor deix. Aengx hopv faaux diqv dien ndau zungv duqv mbuo buov camv deix, mbuo buov daaih hopv deix naaiv hitv ninh gormx haic. Mbuo zinh dangh mbuo za'gengh mangc mbuo buatc ninh siqv siqv nyei orqc. Naaiv buov gau ninh zungv cuotv mueiz nongh daaih ninh horpc mv zeiz siqv hnangv naaiv guov jieqv nyei ni. Mv deix se ninh se mbiev nziaamv oc. Ninh mbiev nziaamv tengx ndau wuov mbuo buoz-zaux mbungv mun. Mbuo hopv naaiv mbuo jangx caux hnangv nor deix daaih buov daaih hopv zungv duqv fai mbuo daaih ziemx diuv youc duqv oc, dongh naaiv diuh naaiv. Caux zengv ndau wuov mbuo haaix dauh mienh sieqv mienh mbuo nyei sin yienc, taux sin yienc ninh maiv yuonh haic, mbuo nongc dongh diuh. Nongc naaiv ndau wuov mbuo ganh nziaamv hei naaiv. Caux zengv dangh mienh muoz mienh gaaix nyei mienh, mbuo nongc diuh yaauc. Mv nzunc yie seix kaaix naaiv, a'cangv yie buov daaih wuov hitv nor yie seix kaaix bun mbuo mienh muoz mangc. Mbuo gorm haic wuov deix, hitv ninh gorm haic. Yie seix kaaix se ninh se funx deix nor. Ninh youc sopv nyei, maaih diuh ninh im diqv dien. Ninh youc aengx mbuo hopv nziex mingh hnangv kaaix ninh ndaav laangh nyei nor, dongh diuh naaiv. Diuh se ndau wuov ganh nziaamv hei oc, mbuo buov daaih hnangv deix. Naaiv, mbuo mangc naaiv yie zungv buov zuqc lauh deix, ninh cuotv mueiz daaih, ninh mbuo hopv haic ninh sopv sopv nor. Gorm haic, gorm haic hopv maiv duqv, hopv maiv nzengc deix. Kuv yietc diuh ndie-laangh, yietc diuh ndie-mbiev hnangv yie gaaix nor ziouc hopv mv diuh se horpc aqv. Mbuo nor yie zungv aengx maiv nangc oix gunc cung orqc. Hnangv deix zungv duqv zungv pin qangx aqv. Se ninh oix gorngv mbuox mbuo mienh muoz dongh mv diuh orqc. Mv diuh naaiv se ninh se za'gengh tengx duqv, tengx duqv mbuo camv. Hnangv mbuo zinh dorng mangc naaiv, yie zinh dorng puix zengv ndie, ndau ga'nyiec gaengh ndau lungh duih mbiungc daaih, gaengh ndau lungh duih mbiungc daaih zoux maiv duqv. Naaiv yie zinh dorng puix zengv ndie orqc, puix zengv ndie, nor ziux bun mbuo mangc deix. Puix zengv ndie maiv nqaai. Nor se ih hnoi naaiv yie oix zoux dongh mv diuh ndau wuov ganh nziaamv hei naaiv bun mbuo mangc, mbuo hiuv duqv se dongh mv diuh se naaiv se diuh ndie, ndie tengx duqv mbuo henv. Haaix dauh mienh muoz mbuo nyei nziaamv maiv gaux, mbuo oix zuqc mingh tim nziaamv nor se mbuo lorz dongh mv diuh ganh nziaamv hei ninh daaih tengx duqv mbuo henv haic nyei dongh mv diuh oc. Ninh tengx duqv mbuo henv haic dongh mv diuh ganh nziaamv hei naaiv. Yie cuotv ndau ga'nyiec mingh ziux a'cangv yie zoux wuov, yie ceix lengc ziux yietc nzunc daaih bun mbuo mangc mbuo hiuv duqv. Hitv zinh dorng duih zengv mbiungc. Naaiv oc mbuo mienh muoz-doic, yie zinh dorng pai hnangv a'cangv ndaangc yie gorngv nor wuov, yie zinh ziang pai liuz naaiv hniev daaih naaiv se maaih yietc i jaan wuov. Ninh hniev daaih mbuo pai duqv mv deix, mbuo yietc binc pai yietc binc hitv, weic zuqc ninh hniev daaih mbuo zaangv maiv duqv nor mbuo yietc ka'naaiv mbuo hitv dangh hnangv ninh kuv hnangv nor deix, hnangv nor deix cuotv nziaamv aqv naaiv, ninh tengx duqv mbuo henv, tengx duqv mbuo camv. Haaix dauh mienh muoz mbuo oix zuqc tim nziaamv nyei, mbuo mienh muoz mbuo gaaix nyei nor mbuo ziouc nongc diuh oc. Mbuo nongc diuh ganh nziaamv. Ganh nziaamv hei naaiv ninh za'gengh tengx duqv mbuo. Naaiv 中医 ninh longc camv, ninh gorngv cuotv daaih nor yie gan zengv ninh mbuo a'ciangv yie zoux wuov, bun mbuo mienh muoz mbuo mangc wuov. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo mienh muoz. Liuz aqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz mbuo mangc norm video, haaix dauh mienh muoz mbuo buatc nyei, mbuo buatc mbuo hiuv duqv mbuo aengx oix zuqc dongh diuh ganh nziaamv hei nor mbuo heuc yie. Caux zengv mbuo buatc norm video, mbuo buatc yie zoux daaih nongc duqv zuqc nor mbuo siev zengv zanc nor like bie aengx caux zengv naaiv mbuo share norm video daaih bun camv mienh muoz deix duqv mangc duqv hiuv duqv oc. Laengz zingh mienh muoz, haaix dauh mienh muoz mbuo maiv gaengh zatv ndau nor nzangc siqv, mbuo maiv gaengh zatv ndau mbiaauc maengx wuov nor nzangc siqv heuc zoux subscribe nor mbuo zatv zengv nor hoz daaih yie ziux duqv norm video nor mbuo kaaix liemh mienh muoz mbuo duqv mangc aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh camv, bye bye.